Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Hinkhe jotono phung kaham ani vlog o joto salam sugo norokno. Aswk din pore ang tini se vlog khai tongo, hinkhe norok nai tongdi ani vlog bai aswk jora twi. Ajkal tak maka sela sukha, aboni bagwi vlog rok khaijakya norok. Tini ani vlog no pai aswk twi nai tongdi, ang tini se vlog khai tongo. Tini ta no watwi wanai ma hai wng tongkha nokha rok. Mar mar khe. Watwi wanai ma hai. Miya chara rwi rwmani. Nango ta. Asaya khu. Oro hwnkhe chini aloe vera. Omo se kainai se omo wngya wng tongkha. Yang khe. Khum rok uansuk palang de tongkha watwi ni phaini bagwi. Omo tamo thwima hai se wng tong suk. Ang bai mang, ani amin. Mano. Hinkhe yango hinkhe borai mui tongkha chini borai. Mui tongkha do, chaphai baidi. Mui tongkha. Yango hinkhe tok pura tolik bangkha rwnai haikhe se ma tong tokno chobwi nai. Marang sugo nokhla rok pura pharjakya. Mano pharo haiphano se o no, wat nobani bagwi ha hai kurugwi phai bichu bwlai ko bwlai. Hinkhe ba. Mani selengmani bagwi ang vlog se khalaijak liya aswk. Hinkhe selengmani bagwi vlog khaijakya. Sesona rogo bo bana naitong bising sesona. Bo bai tongkha. Haikhe masa haikhe gwi kuksit borai mui tongkha. Yang hwnkhe tabuk basa drop. Cricket thwngnai abo chwng. Hinkhe ang eko bazar o thana nai tongo, tini bazar din ya, eko school thanai kwrwi no twlangnai hinkhe eko duty o thana nai tongo, hinkhe norok nai tongdi duty o thangmani phunukha nangno ang rok nugwi manai o video ni bisingtwi norok nai tongdi. Hinkhe tini sarigo nokno ang phunukgani, chini Saraswati tangmani, chini Saraswati tangmani bahai wngkha nokno phunukgani. Complete to wngya kho hai phano. Hinkhe norok nai tongdi. 2000 years later. Hello guys, thangwi tongo tabuk hinkhe chwng duty o da. Do. Ko yango bai ma phiya kwkwi hinkhe chwng hinkhe bono school dakha hinkhe bazar gul tongnai bo hinkhe to bazar thanani phaio. Chwng baksa wngkha ta tini bwkhani tamo thing yang tongkha. Hinkhe thangwi tongo. Hinkhe norok nai tongdi chwng thangmani phunukgwi nang. Khaijak pura swang chwng su juta. Ta hinkhe main road o sokpaijak lama o gari naisingwi tongo. Yang hinkhe Takarjala road thangmani, yang hinkhe Golaghati chini bazar thangmani. Eko se gari se phailiya wngkha, chwng phaikhe gari phaiya. Tamo kwpal hamya hwnai eko sai se manliya. Tini sal bo paya aswk watwi wanai ma hai wng tongo. Bazar o phai sok phaikha eko, tamo cosmetic dokan hwnna jaga nai tongo. Manwi ari se putla kaham kaham. Omo bithaka eko omo hote pa se naithokma sukhe bidi. Kwbangma dogan se hwnkhe baksa chwrairokni aswk manwi thwngnani kwbangma o jaga o chwrairokbo manthogo bebakno bwrwirok pura manthogo hwnna. Je Kalbari nang tongnairok bai hai bai mohairok jotono joto nang manthogo o dogano. Omo aswk khe naithokjak kha mwtaino. Yang khe twi jajani gori rok. Norok Kalbari o gift rwna rw thangkha hwnkhe. Je bazar ni phaikha hinkhe no abo kha mane mairok chaya kwtwi rok tukya khe thwi paikha ta hinkhe thasing se bachao hinkhe omono hinkhe no ang tabuk thangwi phunukgani chini mwtai bahai wngkha hinkhe omo ta nogo borok kwrwi hinkhe ba sal thangkha. Doi si bachai maliya. Lengsuka hinkhe ba. Hinkhe obono kaisa ang tabuk nukmani tong do. I rubber bwlai phaio ta. Pura lab hai nung kaisa tabuk phunukgwna. Ko nahala o bwlai kaisa pura lab no lab wngsuko. Lab se chai tong su. Wow, ang le every naithokjak suka norok bo da. Naithokjak kisa comment khaisa la bahai wngkha. Ar pura lab na. Mangkhe seng Saraswati na. Naithok kisa comment khai sabdi. Ko swnamnai. Hei tam khaba. Naithok kisa comment khai sala. Complete wngya khaswk. Hala guys, photo buna hwnwi mase video khlaijak tongo sai se mani. Tini bagwi.